Dagiti Proverbios, Kapitulo 1. Dagiti Proverbios ni Salomon nga anak ni David, ari ti Israel. Ti panangammo iti kinasirib ken sursuro, iti panangilasin kadagiti sasao ti panakaawat. Ti panangawat ti sursuro iti kinasirib ken kinahustisya, ken kinalinteg, ken panagpapada. Ti panangted iti kinamanakem kadagiti awang painakem na, ti pumaro iti panakaammo ken kinaannad. Ti masirib a tao dumngeg, ken dumngegto iti panakasursuro, ken ti tao manlakaawat magawat dadto dagiti masirib apat patigmaan. Ti panakaawat iti proberbio, ken iti panakaipatarusan na, dagiti sasao dagiti masirib, ken dagiti nauneg nga panagsasauda. Ti panagbuteng iti apo ket isu ti pagrugyanan ti panakamu. Ngem dagiti maag laisen da iti sirib ken sursuro. Anak ko, denggem iti panursuro ni amam, ket saan ka nga sumasi iti linteg ni inam. Ta isudan to iti balangat nga parabor dita ulong, ken kwenkwentas nga mayukor dita tengen mo. Anak ko, no dagita managbasol sulisugen da ka, saan ka nga umanamong kadakwada. No kunata, kumuyog ka kada kami, intayo sumanib iti dara, intayo panggepen iti dakes nga sinilimet kadagiti awan basol da, nga awan kapgapuna. Intayo alununen ida asibibiyag akas ken tanem, ken sibubukel, akas kadagiti agpababa iti abot. Masarakan tayo amin nga napateg asanikwa, punwen tayo dagiti balbalay tayo iti sinamsam. Ipaay mo, tibingay mo kada kami, adanto kada tayo amin iti maymay sa asupot. Anak ko, saan ka nga makikuyog ti dalan kadakwada, tenglem tasakam iti desdesda. Tadagiti saksakada ket agtarayda iti kinadakes, ken agdarasda amang ibuyat iti dara. Ta kinapunno na, bareng-bareng ti panakaipakat ti iket, ti imatang ti anyaman at umaytayab. Ket dagitoy sa nebenda iti dara metlaeng, panggependa iti dakes asidilimet kadagiti bibiyagda metlaeng. Kasta dagiti daldalan iti sasinuman asi aagom iti gunggunaen, nga ikaten na iti biag dagiti aking kupwa. Isirip agpukpukaw kadi lanlansangan, iyepkas na iti timek na kadagiti nawaya adaldalan. Agpukpukaw kadagiti nangruna nga ayan ti pagtadagupan, iti wangawangan dagiti ruarwangan, iti uneg iti ili ibalikas na, dagiti sasauna, kunana. Sanu ti kapaut na, da kayo nga awan ammuna, ti panangayat yunto ti kinaawan ammuna, dagiti manguyaw iti panagragsakda iti panaguyaw, ken dagiti maag ti pananggurada iti panakaammo. Alyawen nyo kaditoy panangtumngar ko, adtoy iparukpok konto ti espiritu kada kayo, ipakamukto dagiti sasaok kada kayo. Gapuna tay mayabak, ket nagmadi kayo, inunnat ko ti ima, ket awan iti tao nga nangikaskaso. Ngem inyaw awan yu amin nga panabagbagak, ket nagmandi kayo iti panangtunggar ko. Agkatkatawa aktumet nga rod intun panakadidigrayo, agrabrab akak to ituno dumteng ti panagputengyo. Intuno ti panagputengyo dumteng akas bagyo, ken ti didigrayo dumteng akas alipugpog. Intuno dumteng kada kayo dasen naay ken riripo. Iti kasta awagan dakto, ngem jakto sumungpat. Pero ken dakto asikagetnget, ngem di dakto masarakan. Agsipod da taginura dati panakamu, ket saan da pinili ti panagputeng iti apo. Nagmadida iti anyaman nga panagbagak, linais da amin nga panagtumngar ko. Gapuna, kanendan to iti bunga dagiti daldalan da metlaeng,
ken mapnudan to kadagiti bukod da nga pangpanggep metlaeng. Ta ti panang talikod iti awan painakem na ket patsen nanto ida, ken tiliway anam ay dagiti maag pukawen nanto ida. Ngem siya sinuman nga mangipangag kanyak ket agtalina ito as itatalged, ken si tatal nanto nga awan buteng na iti dakes.